K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Toja' naq kixye: K'aru juntaq'eet wi' li xnimajwal awab'ejihom li Yos malaj k'aru tinjuntaq'eeta wi'? Chanchan jun t'orol li mostaas: jun li winq kixokok re ut kiraw sa' xyanq li rawimq. Kik'iik, kiche'ok ut eb' li xul li neke'rupupik chiru choxa ke'sukub'k sa'eb' li ruq'. Kixye ajwi': K'aru tinjuntaq'eeta wi' li xnimajwal awab'ejihom li Yos? Chanchan kach'in xyu li kaxlan wa: jun li ixq kichapok re ut koxk'e sa' jun aroow chi k'aj, toj reetal kisipook chixjunil. Raatin li Qaawa'.